Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Innsang siat tonnak ruangah ni ziangmawzat thuthang ka phuang thei lo ih tuizing lawngah ka run peh thei sal. Thinsau tein rak hngahnak parah lungawi thu ka lo sim. Tuini 2026 January ni 12 tlawngkai nikhat zing ih kan thuthang phuan ding pawl cu kilven awknak a thuah a thip thawn January ni 11 ah a nawl hnihnak rampi hrilawknak an tuah. Kangaw hrilawknak ah mipi ralkap in bom an kap ih captain telin ralhrang paruk le an sungkua pawl an tuahmawh. Minhlah mezung kiangah bom a puak. Paungṭe ih mezung duty ralhrang pawl le ralkap hmunpi an kap. Depayin tlawng in vanzam in bom a thlak. Cauhṭhu ah ralhrang in pukpi an kap. Sittui ral hmaiah AA ralbawi pakhat a thi. Sittui ih ralhrang ralbawi pawl zamnak hrang helicopter an siah aw cia. Maungdaw ah AA le Muslim ralhrang ARSA pawl an kap aw. Yoland operation ah Pyusawṭhi khuahnih an la, ralhrang 40 lenglo an thi. SSPC zualko bawt. Mizoram ah spicy khauhsuai fun sungah number 4 gram 112 an kai. CHRO ih raltlan bomnak CDF Zaniat hruaitu in dik lo zetin a hmang. Rungtlang kah awknak ah CNA an sawm timi cu thudik lo a si, tiah Salai Htet Ni in a sim. ICNCC in Chin phunpi thukam an tlangthan. Falam peng dinhmun update. Tibual le Simdihai ah vanzam in bom an thlak ti le January ni 9 ihsin ni 11 tiang Falam peng sung do awknak update. A netabik ah Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kilvennak a thuah a thip thawn January ni 11 ah a nawl hnihnak rampi hrilawknak an tuah. Ralkap Council ih timtuahmi rampi hrilawknak a nawl hnihnak cu mizan sun January ni 11 ni ah khan an tuah ih, mezung pawl ah kilhimnak a thuah a thip in an ret, tiah ramsung ih laihlum pawl in an rel. Hrilawknak a nawl khat an rak tuah lai ah khan mezung kiangkap ih kut tuah pukpi mu an kah puak ruangah Mandalay khuapi sungah tuiṭum a nawl hnihnak hrangah cun ralkap, palik le Pyusawṭhi thazaang tam zet ret in kilhimnak nasa zetin an ṭhan, tiah an rel. Tuiṭum hrilawknak a nawl hnihnak ah hin Myanmar ram pum ah peng township 100 ah hrilawknak neih ding a si ih, ralkap council hotupa General Min Aung Hlaing in Yangon khualipi sungih mezung hrekkhat mizan sun ih an hrilawknak ah a va hal. Yangon khualipi sungih Insein, Hlaing le Lahta peng pawl ah mezung pawl va hal in mipi pawl thu a sim tlunah mezung sung khal a lut, tiah an rel. Mizan sun January ni 11 ni ih an tuahmi hrilawknak a nawl hnihnak ah hin vote thlaktu mipi an suak mal zet ih veng hrekkhat ah tla cun hranhram in mipi vote thlak dingin an khorsuak, tiah thei a si. Kan dung December thla nawi ih an tuahmi a nawl khatnak hrilawknak ah khan Pi Khaing Phiu Party in nehnak an co tam bik ih a nawl thumnak hrilawknak cu tuithla January ni 25 ni ah an tuah ding thu ralkap council in an phuang zo. Gangaw ih hrilawknak ah mipi ralkap in bom in an kap ih captain telin ralhrang paruk le an sungkua pawl an tuahmawh. Magui ramṭhen Gangaw khuapi ih tuiṭum hrilawknak a nawl hnihnak an tuah ni mizan sun January ni 11 zing lamah khan dothlengtu mipi ralkap pawl in pukpi, kut tuah pukpi mu le drone in bom an thlak ih ralkap bohnih pakhat, pihtuhsit panga le ralkap sungkua pawl an tuahmawh, tiah thei a si. Hrilawknak an tuahnak hmun le Infantry Battalion 50nak ti pawl cu mipi ralkap pawl in rocket 30, 120 MM pukpi mu 50 le drone in bom 80 lenglo in an thlak. Ralhrang ralkap pawl khal in Yuasi, Saindu, Gangaw nitlaknak lam veng, Zahaw, Lunghaw khua ti pawl cu 120 millimeter pukpi in an kap ciamco ih Yuasi khua ih inn pakhat a siat, tiah tualsungmi pawl in an rel. Hrilawk hlan nikhat duh January ni 10 ni khalah khan dothlengtu ralkap pawl in Infantry Battalion 50nak, Sipin zung, Wilat Gangaw Lilon Gate le Palik Gate ti pawl cu kut tuah pukpi mu in an rak kap ih ralhrang ralkap pathum an tuahmawh. Khuasungmi pakhat khal in hriamhma te nau a ngah, tiah thei a si. Ramsung thuthang pawl hi cu tawi famkim in nawt deuh in kan run than ding. Minhlah mezung kiangah bom a puak. January ni 11 mizan zing ah khan Bagu ramṭhen Minhlah khuapi Lanmarawzin ih mezung umnak Tuluk tlawng kiangah bom a puak ih ralhrang pawl khuapi luhsuahnak ah fek zetin an duty hleiah khuasung mipi pawl hranhram ih vote pe dingah an hro, tiah thei a si. Vote thla duh lo pawl cu kum 3 thawngthlak le sumfai ting 3 cawhkuan nan tong ding, tiah in hro. Vote thla duh lo mino pawl tla cu ralkap ah kan lo hruai ding, tiah an hro, tiin tualsungmi pakhat in a rel. Paungṭe ih mezung duty ralhrang pawl le ralkap hmunpi an kap. January ni 11 mizan zing nazi 5 le minit 15 hrawngah khan Bago ramṭhen Paungte peng sungih Siankung khua le Chaungkhuah khua ih mezung ih duty ralhrang ralkap pawl cu PDF Battalion 3601nak Division panganak ih mipi ralkap pawl in a rual in bom an puah. Division pahnihnak pawl khal in sun nazi 1 hrawngah khan khuapi sungih mezung kiltu ralhrang pawl bom an puah ve. Cuih hlan zinglam nazi 10 hrawng khalah khan Pauktaw ih Light Infantry Battalion 10nak cu 60 MM pukpi in an kap tiah thei a si. Hiti mezung pathum le ralhrang ralkap hmunpi an kahnak ah hin ralhrang ralkap thi hlo le tuahmawhmi paziat an nei ti cu an nemhnget thei hrih lo. Dibayin tlawng inn vanzam in bom a thlak. Tuiṭum hrilawknak a nawlhnihnak an tuah ni, simlam nazi 4 le minit 35 ah Sagaing ramṭhen Dibayin peng sungih Mukanci khua ih tlawng inn cu ralkap Council jet fighter in bom voi thum a thlak ih tlawng inn building nasa takin a siatsuah. Thi hlo le tuahmawhmi an um maw ti cu zingzoi rero lai a si. Tuiṭum ralkap Council ih hrilawknak a nawlhnihnak ah hin Sagaing ramṭhen sungah Kaliwa, Minkin, Wontu, Cunhlah, Myimu, Chaung U, Buhtalin, Ayaraw, Phaungbyin, Mawlaih le Yi U peng ti pawl ah hrilawknak tuah ding a si. A nawlthumnak January ni 25 ni ahcun Myanmar ram sungih pengpi 63 ah tuah an tum tiah an rel. Chauhthu ah ralhrang in pukpi an kap. Magui ramṭhen Chauhthu ih ralkap pukpi hmunpi Ahmata Tongchauh Shit ihsin 120 MM pukpi sursum kah in ṭum li rori an kap suak. Tuiṭum ih an kah suahmi hi tlunvan ih va puak sawng thei pukpi mu an si. Sittui ralhmai ah AA ralbawi pakhat a thi. Rakhine ram Sittui ralhmai hmun pakhat ah ULA AA ralbawi Major Thet Myat Teng cun ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ih ralkap daan le dun vekin ṭha tein an vui liam ih an phum fel tiah thei a si. Major Thet Myat Teng hi kan dungkum kum cem ni December ni 31 ni ah khan Sittui peng Pungna tikulh kawm ih ralhmai hmun pakhat ah a rak thi a si. Man Aung khuasuak Major Thet Myat Teng hin a nupi le fanau pawl tanta in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan a si. ULA AA cun a nufa an run zoh ding hleiah a fale pawl khal ṭha te an pitlin tiang an tuamhlawm ding thu APM Media ah an tarlang. Sittui ralhrang ralbawi pawl zamnak hrang helicopter an siah aw cia. Rakhine ram Sittui khuapi Dakasa ralven camp pahnih AA ralkap pawl ih an lak hnu ihsin ralhrang ralbawi pawl ih an nufa pawl cu hmun him ah an ṭhawn aw thluh zo ih anmah ralbawi pawl hrang zamnak ding helicopter khal an siah aw renren tiah thei a si. January ni 9 zing ah khan AA in Kankaw tikulh ih Dakasa ralven camp pahnih cu an rak la ih ralhrang nungdam ih kaihmi khal ziangmawzat an nei. Cuih ni sun hnu rori ah ralhrang ralbawi pawl ih nufa pawl cu Naypyidaw ah vanzam in an kuat cih. AA in An khuapi an lak ṭum bang ih ralhrang ralbawi pawl nungdam ih an kaih ngah lonak dingah Infantry Battalion 20nak sungah Mi-17 helicopter pakhat, Mi-35 helicopter pakhat an ret ih ralhmai sizung number 8nak compound sung khalah Mi-17 helicopter pakhat an siah aw renren tiah CDM ralbawi Zin Yaw in a rel. Maungdaw ah AA le Muslim ralhrang ARSA an kap aw. Mizan zing January ni 11 zingvang pawl ihsin Rakhine ram Maungdaw peng ih Rakhine le Bangladesh ritawknak pengṭhuam 45nak, 46nak le 35nak le 36nak kiangkap ah AA ralkap le Muslim ralhrang ARSA pawl an kap aw sal. Bangladesh ram sung ih bukhuar tahratin ARSA pawl hin ramri tluan ih Arakan Army AA ralkap pawl an rak kap, tiah Maungdaw saklam ih tualsungmi pakhat cun a rel. Nikum 2025 December ni 13 zing khalah khan Maungdaw peng saklam Cicun ih AA camp cu Muslim ralhrang ARSA pawl in an rak kap duat dat dah. Rakhine ram ih Maungdaw peng sungah hin Muslim ralhrang hriamkai pawl kom a simi ARSA, RSO, ARA ti pawl hin pek le pek ah tualsung mipi an that, an ambush, kidnap in sumpai an dil rero si. Yawlen operation ah Pyusawhti khuahnih an la, ralhrang 40 lenglo an thi. Kan veng hnen a simi Gangaw peng sung ih Yaw hmunram ah Yawlen operation an nei ih Pyusawhti khuahnih an lak thei hlei ah ralhrang 40 lenglo an thi tiin Gangaw District PDF cun mizan sun ah khan thu an run suah. Operation an thok ni nikum December ni 27 ni ah Waingwah Pyusawhti khua an la ih tuithla January ni 4 ni ah khan Shuimitta Pyusawhti khua an la thei sal. Tufang hi Leci nisuah le nitlak khua Myauk Khayan le Tawchawng Outpost Camp ti pawl ah nasa zetin an kap aw rero lai. Hi operation ah ralhrang ralkap 42 an thih tlunah hriam ngah an tam zet ih, ralhrang ralkap kut in G3 rifle zun li, carbine zun hnih, ulhbun zun hnih, biakawknak walkie-talkie pathum, jammer pakhat, 60 mm pukpimu tamtham zet, bom le ziandawng 1500 lenglo an laksak tiah thei a si. January ni 11 ni hrang SSPC zualko bawt. Bagu ramṭhen Ṭhantapin peng ah ralhrang pathum an thi. Bagu ramṭhen Phiu peng ah pahnih, Tanintari ramṭhen Tanintari peng ah pathum mipi lam ah an let aw. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah pahnih, cutin an zate kom in 10 an si. Mizoram ah spicy khauhsuai fun sungah number 4 gram 112 an kai. January ni 10 tihni zan ah khan Champhai palik pawl in Zokhawthar ihsi Aizawl lam pan ih phurhmi number 4 tamtham zet an kai tiah thei a si. Report an don cia dan vekin Maxicab motor pakhat cu an rak check ih, tufang ih Aizawl Chinga veng ih um Myanmar ram Tahan mi si ih rel aw, Bawi Uk Mang kum 32 mi ta, spicy khauhsuai fun sung ih phummi number 4 gram 112 an kai. An kaimi number 4 hi India paisa rupees ting 22,040 man hui ruah a si. CHRO ih raltlan bomnak CDF Zaniat hruaitu in dik lo zetin a hmang. Falam peng Wuibula peng sung ih ralhrang ralkap pawl an ra luh ruang ih sahimnak ding hrang ih raltlantu Zangniat tlangtluan ih khua pawl ih mipi pawl bomnak ding hrangah tiin nikum 2025 December thla ah Chin Human Rights Organization, CHRO in bomnak pe dingin Zaniat hruaitu pawl an ko. CDF Zaniat hruaitu pakhat a simi Pu Zam Luai cun, "Keimai lungkimpitnak tel lo cun zianghman nan tuah thei lo," tiah a rak ti hai. Cutin CHRO hruaitu pakhat le Pu Zam Luai an biakawk hnuah sumfai Myanmar ciat ting 20 cu Pu Zam Luai kut ah a hlan. Pu Zam Luai cun cui paisa ih a hrekkhat cu amai zal ih a san hnuah a tanglaimi sumpai hrekkhat khal raltlan pawl hnenah bangran zet ih zem ngaingai loin amai vuavang pawl duhsak in a zem hai, tiah tualsung social media page pawl in an tarlang hai. Cuti amai vuavang pawl hnen ih a zamnak khalah hihi CDF Zaniat ih a lo pekmi a si. CDF Zaniat tha nan pek asile bomnak dang khal a ra bet vivo lai ding, tiah a sim, tiin an tarlang bet. Curuangah CHRO in hmailam ah raltlan pawl bomnak nan pek duh asile Zaniat tlangtluan ih upa pawl thawn pehtlaih ih hnaṭuan tlang dingah ka lo forhfial duh a si, tiah CHRO zung ih sungṭuan pakhat cun a rel. Hakha ih Rungtlang kah awknak ah CNA an sawm timi cu thudik lo a si, tiah Salai Htet Ni in a rel. Kan dung December ni 26 ni Mission David tiah CDF Hakha pawl in Hakha khuapi Rungtlang ih ralhrang ralkap hmunpi an va sim ṭum ah Chinland Council ih luban bik a simi CNA an sawm lo a si, tiah Salai Htet Ni cun a rel. Rungtlang an kah ti hnu lawng khan kan theih. Rungtlang an va kah hnu lawngah si kan theih. Rungtlang an va kah thu cu ka rak thei ko. Cuih hlanah thulengvak zilzuang a um cece tikah kan chairman hin Chinland Council ih Defence Minister le Hakha ih an pu U Ngun San Aung hnenah strategy ralrel dan kan palh sual pang ding, rak tawk thai citcet hlah hai seh uh, tiah ṭha tein thu a cah hai. Nan sim ko lo maw? Aw, in sim ko. Aw, cuticun Chinland Council an sawm maw sawm lo ti cu nan fiang mai ko ding. Cuih hlanah Falam ah operation nasa ten kan nei rero lai si ih, cutawk ihsin CDF Hakha sungtel hmuahhmuah an kir thluh ih, hiti Rungtlang an rak kah tum ruangah a si ka zum. Cuih hnu rei lo te hi thil ra cangmi a si. Rungtlang kah hi in sawm khal va si aw sehla, Falam ram ah hi tlukin ralhrang pawl thawi kan kah awk lai a si ih, CNA hi an feh khal ka zum cuang lo. Cucu kan dinhmun a si ih, cun theihkauhnak ding hrangah Hakha lak timi le Rungtlang kah timi hi zianghman pehpar awknak an nei lo. Hakha la ding cun Rungtlang kah khi si sawn loin Hakha khuapi sungah ralhrang ralkap hmun ziat an um ti khi ruah le ṭuat ding a si sawn. Rungtlang kah timi le Hakha lak timi cu ṭongfang pehpar aw lomi danglam verver an si, an man khal a tan aw tuk. Cun Hakha kah ding hi 2024 kum ihsin CDF Hakha supporter pawl in timtuahnak nasa ten an rak nei ih kei khal in rak sut ve dah. Tu hi a tikcu a kim thlang maw, na hmuh dan ziangtin a si ti in suh tikah kei khal in ṭha ten ka sim fiang. Khai hrawng kha CDF Hakha supporter pawl karlak ah Hakha kah a cu thlang maw ti thu hi a rak lar zet. A cu maw cu lo ti thu ualso ahcun cu tuk e, Hakha lawng si lo, Chin ram zate ih ralhrang pawl thianfai ding hi a cu tuk. A caan lam hnakin an thazaang, kan thazaang, kan mipi khami sawn kha kan zoh dingmi a si. A caan hin lai a rel lem lo. Kan thazaang ih a tlin phawt ahcun ziangtik khalah dawi ding, do ding cu a si ringring ko. Kei ih ka rel duhmi cu Hakha laknak ding hrangih ralrel dan hi cu strategy neih cia ṭhepṭhep a si ko. A hmaisa ah Falam ih ralhrang thianfai a ṭul, cun Tidim ih ralhrang kan thianfai a ṭul timi hi kanmai sungih ralrel dan kan neih ciami cu a si ko, tiah Salai Htet Ni cun a rel. CDF Hakha ih an hotu Salai Jason ve thung cun, Kan pa le kan pu le hi, kan pa le kan pu CNF, CNA sawm loin nan kap. Chinland Council, CC theihpinak tel lo ih raldotu pawlkom cu ziangvek pawlkom saw nan si thlang? Kum 40 lai hriamhrei a rak puakmi, calcang zetmi pawlkom hman ziang ih siar lo ti hrawng le kan pa le lakih pakhat ih a run nganmi tla cu US rori hmanin a neh dingmi ral a do ding hmanah rualpi a sawm a si ti vek an run ngan tikah thin hi a na zet, cun khatlamah thin khal a nuam lo zet. Hminthan duh le lar hawl men ih ral do cu zohman kan um zik lo. Sumpai hlawh ih mi that hrimhrim, cisa mi that hi cu a hranpa tein an um ko. Asinain hminthan duh, lar duh ruangih dothlengnak tuah hi cu zohman an um zik lo ti hi in rak theihsak hram uh. CNF, CNA nan sawm lo ti hi nan rel leuh lo ih kan President khal in fiangten a rel zo vek khan CNF, CNA hi ṭha tein kan sawm ko. Rinsan lo rori le ziang ih siar lo rori, sawm lo rori vek ih in suah hi cu a dik lo a si. Hmaton rori in tong in kan sawm a si ti kha ka run rel duh. An rat thei lonak ualso cu kan ih va rel thei um lo ih a san le vang tampi a um thei. Anmah in an rel dingah va si aw sehla, kannih cun kan sim ko, kan tong ko, kan sawm ko ti kha fiangten ka rel duh. Cun Chinland Council sungtel pakhat simi in Chinland Council sim thei ta lo ih ral an do timi cu a dik lo a si ti in demtu tampi nan um. Sile Chinland Council dan sungah hin Chinland Council theihter ta lo ih ral do lo ding a si timi dan le thu hi a um ve cuang lo hokhaw. Kan duh ahcun kan do kei cu. Cun nan rak theih ding ih ka duhmi pakhat cu tui dothlengnak kum 5 sungah hin kannih CDF Hakha hin operation tum siseh, te siseh, urban operation a zaten voi 180 lenglo kan nei zo ih nunnak tampi khal kan hlan. Tlawng inn humnak dingah kan kap, tlangbawi zung innpi kan kap, zohman nan rel buai lo. Thawnginn kan va kap, ralkaihmi pawl kan run suak, zoha rel buai. Nunnak pahnih khat kan hlanmi nan ui nan pamhmai thu ti lo ahcun CC an on sawm lo ve, CNF, CNA an sawm lo ve ti rel buai zohman nan um lo kha. Tuiṭum ah hin major operation kan neih hi kannih CDF Hakha dinhmun cun kah lo thei lo dinhmun a si. Kan hmunram tunto ah hrilawknak in tuah hnawh. Cuih hrilawknak khal cu zohman in nan duh ce lo kha. Tuah hin USDP pawl ih nehnak result khal a suak thluh zo. Kah lo awk ṭha lo dinhmun kan si ih pawlkom dang khal kan sawm. Kanmah CDF Hakha lawng kan si lo, pawlkom pathum kan si. In telpi thei lotu pawlkom pawl khal in hriamhrei in siseh, sumpai thazaang in siseh, ziandawng lam in siseh, in rak bawm vialvo hai. Rungtlang hi timtuah ciamciam ih kah ding ci a si ah kan ruat lo. An tiar lo lai ih namhruak surprise attack tuah hi tidan ding ṭha bik a si ti ciamciam ih kan ruah hnuah anmah CNF, CNA khal kan va tong, kan va sawm. Rungtlang ih ralkap hmunpi, a inn umdan, a khurkhua umdan, khuitawk hmunah bom an kam, ziangtin kan nam ding, ziangtin kan dungsip sal ding ti vek tiang cipciar zet ih timlamnak kan neih hnuah kan va sim ih kan va sawmmi a si. Rungtlang ih ralhrang pawl kan namhruak ih surprise attack kan tuah kan ti. Mi tampi surprise kan rak lo tuah ci ah cang. Kan kah hlan ih zianghman awn au lo khan tuah ziangah so complain tuah ih nan vui nan vai ciamco. Hi Rungtlang kan kahnak ah hin palhnak zianghman kan nei lo. Aw, hi thu hi nan zaten in rak theihsak hram uh timi kha ka sim duhmi a si, tiah CDF Hakha ih an Chief of Staff ralkap hotu lu bik Salai Jason cun a rel. CDF Hakha hohanak ih Rungtlang ralhrang ralkap hmunpi an va kahnak ah hin CDF Hakha sungtel mi 11, CDF Zophei mi pakhat le CDF Senthang in mipi ralkap pakhat in ram le miphun humhimnak ah an nunnak an rak hlan a si. ICNCC in Chin phunpi thukam an tlangthan. Chin phunpi thukam an nemhnget hnuah Chin Brotherhood ih an control hmunram sungah ramkhel thu, ral thu ah kaa thum in hma an lak ding thu ICNCC cun January ni 9 ni ah zungpom in an run tlang than. Chin ram kauseu hnak ih tam an kut sung ih a ret theitu Chin Brotherhood ih an control hmunram sungah ramkhel thu, ral thu ah kaa thum in mipi an rian ding ih, cuih an hmalaknak a semrem theinak ding hrangah Council sungtel mi 19 ummi Central Committee an din thu thei a si. ICNCC hin ralkap council telin thuneihnak pumbilh tumtu dictator hmuahhmuah hlonthla tahratin dingthluk lairelnak le tluktlanawknak parih hrambunmi Chin ram dinsuah theinak dingah le phunpi tluktlanawknak zakhamnak a pe theimi federal ram dingkhawmpi dinsuah a si tiang an do peh vivo ding thu an thusuah ah an tarlang. Tuiṭum ICNCC ih a ṭumkhatnak conference pi hi 2025 December ni 21 ihsin ni 23 karlak ah hlawhtling zetin an tuahsuak thei. Hi conference ah ralhrang commission thawi a kom aw lomi ṭhalpau dothlengnak ih tel, a thuram ih thuneihnak de jure mandate neimi Chin tlangsuak palai pawl, thazaang lam ih de facto mandate neimi dothlengtu pawl kom a simi Chin Brotherhood sungtel pawl, ralhrang council thawi a kop aw lomi Chin ramkhel party pawl, minu le mino pawlkom pawl telin zatlang pawlkom pawl, CDMers pawl, duhphorhnak a tuahtu pawlkom pawl, ramleng ihsi khuallian pawl le observer thawn an zaten mi 96 in hi conference an zawh. Conference pi cun Chin phunpi thukam cu elkalhtu zohman um loin zapi lungkim in an nemhnget a si. Tuicaan ahcun Falam peng sung dinhmun update kan run than ding. Tibual le Simdihai ah vanzam in bom an thlak. January ni 9 ni ihsin kan run than thok ding. January ni 9 zing nazi 7 le minit 26 ah khan Khuangli ram ah napi in an kap aw. Hi zing nazi 10 cekci ah Khuangli khuasung ah jet fighter in bom voi hnih a thlak. Cuih hnu rei lote nazi 10 le minit 15 ah Khuangli khua kiangah jet fighter in bom voikhat a thlak sal. A ṭum hnih hin siatsuahmi a nei lo ih theih a si. Cun nazi 11 cekci ah E-20 vanzam in thilri voi ruk a thlak. Simlam nazi 6 le minit 15 ah Khuangli khua kiangah jet fighter in voi hnih a thlak sal. Zan nazi 6 le khuai ah jet fighter in bom voi kua a ra thlak sal. January ni 10 ni update. Ralhrang ralkap ratlan pawl hnen ihsi thudon dan in ralhrang ralkap thazaang 300 hrawng an tang lai ding. Thi le hriamtuarmi 100 kiangkap an kim zo. Tidai le rawl an tlasam nasa. Khuangli khuasung luh thei tengteng an tum. Mizan sun January ni 11 ni update. Khuangli lamah mallai kah awknak a thleng. Jet fighter le Y-12 in bom an ra thlak. Zan nazi 9 le khuai ah Tibual le Simdihai khua ah jet fighter in bom an thlak. Tibual sizung le a kiang ih bulpak inn an kang tiah thei a si. Hmehbel theih ding ih awm ang ve tak thil pakhat cu hiti Tibual khua jet fighter ih bom a thlak hlan nazi tam tuk duh lo ah hin Chin Special Report timi page pakhat in CNDF le CDF Hualngo ram karlak meithal a puak thei men timi thulu bun tahratin Tibual le Zawlte ah CNDF ralkap 50 tluk an run ret tiah thuhlun run sauhthat sal in post a run tuah. Kan thuthang thului kan than tel lomi Kali le Tahan lam hanghna hangrah man update tawite kan run than ta ding. Ralkap Council in Kali le Chin ram karlak zin an on thlang ruangah Tahan le Kali khuasung ah Laitlang ihsi tualsung suak hanghna hangrah pawl an thleng thei ih Kali khuasung ih bawnthur cuai khat man ciat 4000 ah a tla. Zin an phih lai ah khan France anṭam cuai khat hi Kali khuasung ah 8000 a rak man nain tui ni hnih khat zin an on ih cin ri hin 2500 ah a tla tiin Kali khuasung ih laihlum Ko Pu Ṭin timi in post a run tuah. Tuizing Chin Info theihkauhnak hrangah cun 1922 kum ihsi 2020 karlak ih Burma asilole Myanmar ram ih hrilawknak ṭum 17 an tuah kum pawl le ralkap ih thuneihnak an rak lak kum pawl kan run hlawm aw ding. Burma independence a rak ngah hlan British uk sungah khan rampi hrilawknak ṭum nga a rak thleng. A kum pawl cu 1922, 1925, 1928, 1932, 1936 kum ti pawl ah an si. Burma independence a rak ngah kum kha 1948 a si ih, asinain a nikum vek 1947 ih independence densen ih hrilawknak an rak tuah kum ihsi siar thokin 1947 April thla ah hrilawknak voikhat, cun 1951 June thla ihsin 1952 April thla tiang thla 10 sung rori hrilawknak ṭum khat rak tuah a si. Ramsung buai le do awknak ruangah hi cancan a rak awhnak san a si. Cun 1956 kum ah khan hrilawknak a um sal. 1958 kum ah ralkap in thuneihnak an rak la. 1960 kum ah thuneihnak latu General Ne Win in hrilawknak a tuah. Amah lala in 1962 kum ah thuneihnak a la lala. Bamar Socialist Program Party timi Bamar Socialist Langsin Party feh phung in 1974 ihsin 1990 tiang a kaihruai ih, cuih sungah hrilawknak a hmin in voi li a tuah. A hmaisa bik hrilawknak cu 1974 January ah, cun 78, 81, 85 kum ti pawl ah hrilawknak ṭha ṭha in a tuah ih, anmai party thotho in nehnak an co thluh. Ne Win ih thuneihnak tuar lo ah 88 kum ah khan mipi pawl an puak suak ih duhphorhnak nasa zet a suak ih ralkap pawl in September ni 18 ni ah meithal thawn rampi thuneihnak an la lala. Cun 1990 kum May ni 27 ni ah hrilawknak an tuah sal. General Than Shwe, Maung Ee le Khin Nyunt pawl in a ruang an rak zingmi road map ti an kawhmi lan piahmi pung run thlun in 2008 daan hrampi an tuah ih mipi hranhram in in nemhngetter. Cuih 2008 daan hrampi thlun in 2010 ah general election rampi hrilawknak an run tuah sal ih tubaite santhar ih transitional democracy, democracy lam ih hawiher awk hrethronak hram kan thok. Cutin 2015 ah hrilawknak voikhat, cuihsin 2020 ah hrilawknak a netnak kan tep ta ih 2021 February ni 1 ni ihsin General Min Aung Hlaing ho in hriamhrei thawn rampi thuneihnak an la ih tuini tiang hiti dinhmun kan thleng ta a si. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang thar hlam dang thawi tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a rak ngai ṭheutu nu le pa, u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.